Артабан без һеҙҙең менән тәжвид ҡағиҙәләренә туҡталып китәбеҙ. Әйтеүебеҙсә, тәжвид ул беҙҙең фонетик яҡтан өндәрҙе үҙенсәлекле, йәғни махсус ҡағиҙәләргә ярашлы итеп уҡыу. Һәм әҙәби тел менән Ҡөрьән Кәримде алып ҡараған ваҡытта, Ҡөрьән Кәрим уҡыуҙы бында ҡайһы бер айырмалыҡтар була. Әйтеп үтеүебеҙсә, фонетик яҡтан, йәғни өндәрҙең әйтелеше буйынса. Шуға күрә лә бөгөн беҙ һеҙҙең менән ҡайһы бер мәсьәләләргә, тәжвидтең мәсьәләләренә туҡтап китәбеҙ. Шуларҙың береһенә килгән ваҡытта беҙҙең ул да булһа нун хәрефе сукун менән килгән осраҡта, йә булмаһа тәнвин килгән осраҡта һәм уның менән осрашҡан башҡа хәрефтәр. Иҫегеҙҙә булыуығыҙса беҙ әйттек, ғәрәп телендә н өнөн беҙҙең ике юл менән белдерергә була. Беренсеһе ул беҙҙең тәнвиндәр. Тимәк, ән, ин, ун дигән өлөштә тик бына ошо тәнвин ул беҙҙең н өнөн белдерә. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ, былары беҙҙең хәрәкәләр. Улар у, и, ә өнөн белдерһә, бына был икенсе өҫтәлмә хәрәкә. Был осраҡта ул тәнвин тип атала һәм тап бына ошо бер һуҙынҡы менән дә булмаған тартынҡы н өнөн белдерә. Икенсе юл, ул да булһа, беҙ әйтеүебеҙсә, ул н өне үҙе һәм уның өҫтөндә сукун тора. Ошондай осраҡтар шулай уҡ беҙҙә ғәрәп телендә осрай. Тимәк, н өнөн, тартынҡы н өнөн генә белдереү өсөн ике юл, ике ысул бар. Беренсеһе тәнвиндәр, икенсеһе ул беҙҙең нун хәрефе сукун менән килгән осраҡта. Бына ошо н хәрефе, тартынҡы хәрефе килгән ваҡытта ғәрәп телендә бик күп кенә ҡағиҙәләр бар. Яғни ошо н сукун менән булған, йә булмаһа тәнвин, үҙенән һуң килгән ҡайһы бер хәрефтәр менән осрашҡанда төрлөсә үҙгәрештәр була. Һәм беренсе ҡағиҙә булараҡ беҙ һеҙҙең менән менә алдыҡ 6 хәрефте. Ошо 6 хәреф әйтеүебеҙсә нун сукун менән булған нундан һуң, йә булмаһа тәнвиндәрҙән һуң килһә, бына был хәрефтәр килгән осраҡта ошо нун, тәнвиндәр ғәҙәти н өне булараҡ уҡыла. Яғни был асыҡ итеп уҡылған н өне, н өне. Мәҫәлән, әйҙәгеҙ ҡарап китәйек. Әгәр ҙә беҙ әйҙәгеҙ хәрефтәрҙе башта иҫкә төшөрәйек, менә бында әлиф һәмзә менән, айн, ғайн, х, һә һәм һә хәрефтәре. Бына ошо 6 хәрефтән, ошо 6 хәреф нун сукун менән, йә булмаһа тәнвиндән һуң килгән ваҡытта беҙ әйтеүебеҙсә, улар беҙҙең асыҡ уҡыла. Мәҫәлән, бер миҫал яҙып китәйек. Бына беҙ мин ғинди тигән миҫал яҙҙык. Күреүебеҙсә, был миҫалда беҙҙең нун хәрефе сукун менән килгән. Унан һуң беҙ һеҙҙең менән ҡараған 6 хәрефтең береһе булған ғайн хәрефе килгән. Әйтеүебеҙсә, ошо 6 хәреф килһә, үрҙә килтерелгән, был осраҡта н өне беҙҙең асыҡ итеп уҡыла. Шуға күрә лә бында беҙ нисек бар, әҙәби тел ҡағиҙәләре буйынса уҡыйбыҙ. Мин, менә бында н өне, артабан мин ғинди дигән был осраҡта уҡыла. Әммә бында беҙҙең тағы ла бер үҙенсәлек була, менә бындағы н өнөнә, әлегә беҙ иғтибар итмәй торабыҙ, әммә беҙҙе ҡыҙыҡһындырған өн ошо, минде нисек уҡырға, мин тип уҡыйбыҙ. Бының буйынса беҙ тағы ла һөйләшербеҙ. Әлегә менә ошо ҡағиҙә. Тимәк, нун хәрефе өҫтөнән сукун килә, унан һуң ғайн хәрефе килә, шуға күрә лә мин һәм ғи тип артабан беҙ уны дауам итәбеҙ. Менә шуға күрә лә беҙҙең беренсе ҡағиҙә ошонан ғибәрәт. Киләһе беҙҙең ҡағиҙә буйынса, ошо үрҙә телгә алған нун сукун менән, һәм дә шулай уҡ тәнвиндән һуң ошо хәрефтәр килһә, е, мим, ро, ләм, вау, нун, был осраҡта беҙ әйтеүебеҙсә саҡ ҡына үҙгәреш була. Яғни, беренсенән, был хәрефтәрҙең алдынан килгән нун өне, ул беҙҙең уҡылмай. Нун өне уҡылмай. Ә унан һуң килгән хәреф беҙҙең ниндәйҙер кимәлдә икеләтеп уҡыла. Әйҙәгеҙ, берәй миҫал ҡарап китәйек. Мин раббиһи. Әҙәби тел күҙлегенән беҙ аны мин раббиһи тип уҡыр инек. Әммә әйтеүебеҙсә, бына ошо хәрефтәр
алдынан нун сукун менән килһә, менә бында сукун күрһәтелмәгән, әмма ысынында монда сукун бар. Һәм дә шулай уның алдынан тәнвин килһә, был осракта ошо н өне безнең укылмай. Н өне безнең укылмай. Ә икенче хәреф, был осракта ул безнең икеләтеп укыла. Һәм шуңа күрә лә менә бында без ниндәйдер кимәлдә шәддә менән укыячакбыз. Һәм килеп сыга, был осракта безнең мир раббихи. Димәк, менә безнең икенче кагыйдәбез шуннан гыйбарәт. Ошо хәрефтәр нун сукун менән я булмаһа тәнвиндән һуң килһә, н өне әйтелмәй, ә унан һуң килгән хәреф, менә ошо хәрефтәрнең береһе икеләтеп укыла. Әйдәгез тәнвин менән булган осракта ла карап китәйек. Менә был мисалда гафурун ар-рахим. Гафурур рахим дип язылган күрүебезсә. Һәм нимәгә игътибар итәргә кирәк? Менә бында безнең тәнвин бар. Тәнвин ул шулай ук н өнен белдерә, тартынкы. Шуңа күрә лә унан һуң менә безнең р хәрефе килгән. Р хәрефе менә безнең был хәрефтәргә инә. Шул сәбәпле был осракта без н-ды укымайбыз, тәнвиндең н өнен, р-ны без шулай ук икеләтергә тиеш булабыз. Һәм безнең килеп сыга гафуру, менә был уны укыйбыз, игътибар итегез, был тәнвин түгел. Гафуру, артабан р-ны икеләтәбез. Рахим. Гафурур рахим. Ягъни тәнвинде укыманык н өнен, менә ру тинек тә күстек киләһә р хәрефенә. Гафурур рахим. Менә шундый безнең икенче кагыйдәбездә нун сукун менән һәм килгән нун, һәм дә шулай ук тәнвин менән килгән хәрефтәргә килгәндә. Артабан дәвам итәбез. Шулай ук телгә алган кагыйдәгә ярашлы, ягъни нун хәрефенең өстендә сукун булһа, һәм дә я булмаһа тәнвин булһа, һәм улардан һуң б хәрефе килһә, безнең менән әле күргән б хәрефе килһә, был осракта безнең сак кына әйткән вакытта үзгәреш була. Беренчедән, димәк, без нун өнен шулай ук әйтмәйбез, ә уның урынына без әйтәбез м өнен. Ягъни нун өне әйләнеп китә м өненә, м өненә, һәм ул ниндәйдер кимәлдә үзеннән һуң торган б өне менән кушып әйтелә. Әйдәгез карап китәйек мисалда. Димәк, мәсәлән, ошондай мисал. Менә күрүебезсә, был мисалда без күрәбез мин бәйни. Әдәби тел күзлегеннән караганда мин бәйни дип язылган. Әмма әйтүебезсә, менә бында өстендә ул сукун һәм унан һуң килгән б хәрефе. Һәм әйтүебезсә, был осракта н хәрефен без укымайбыз, ул әйләнеп китә безнең м хәрефенә. Һәм килеп сыга мим бәйни. Һәм әйтергә кирәк, менә б менән ул бергә айырырга ярамай. Мим бәйни бергә кушып әйтергә кирәк. Һәм шуңа күрә лә монда безнең килеп сыга мим бәйни дигән укыл был осракта безгә туры килә. Мим бәйни. Артабан менә үрдә алган нун сукун хәрефе менән тәнвин дән һуң ошо хәрефтәр килһә, игътибар итегез, улар безнең күп кенә. Т, ث, جيم, دال, ذال, ذا, سين, شين, صاد, ضاد, طا, ظا, ثا, قاف, һәм кәф. Ошо хәрефтәр килгән осракта безнең шулай ук н өнен әйткән вакытта, н өнен әйткән вакытта безнең сак кына үзгәреш була. Һәм инде бұл осракта н өне башкорт телендәге ң өненә туры килә. Әйдәгез мисалды карап китәйек. Менә без һеҙҙең менән яҙҙык, әҙәби телдә уҡыйбыҙ. Мин, бында шулай уҡ йәшерен сукун, менә ул беҙҙең Ҡөрьәндә күрһәтелмәгән, шуға күрә лә беҙ аны күрһәтмәйбеҙ. Әммә менә бында беҙ уҡыһаҡ мин сукун менән һәм шәрри. Мин шәрри. Менә был миҫалда мин шәрри тип яҙылған. Әммә күреүебеҙсә, менә бында беҙҙең нун сукун менән унан һуң ш хәрефе килде. Әйтеүебеҙсә, был осраҡта н хәрефе беҙҙең башҡорт телендәге ң-ға оҡшатып уҡыла, ң кеүек. Һәм тағы ла бер үҙенсәлек, бында ниндәйҙер кимәлдә ике ң, яғни уны бер аҙ тотоп торға кәрәк. Шуға күрә лә беҙ аны ике ң хәрефе итеп яҙа алабыҙ. Мәҫәлән, был осраҡта беҙҙең килеп сыға мин
şerri. Min şerri. Min şerri.